Каналан Сӧветса депутатъяс видлаласны оланпас балӧ, мый серти регионын вынсьӧдасны Коми Республикаса Геройлысь ним. Татшӧм мӧвпӧн регионса парламентӧ шыӧдчис республикаса юралысь. Татшӧм нимӧн кутасны пасйыны войтырӧс, кодъяс петкӧдлісны ассьыныс повтӧмлун да вӧчисны кутшӧмкӧ подвиг. Быд татшӧм геройлы ӧтчыдысь мынтасны 75 сюрс шайтӧн. Сідзжӧ татшӧм ним вермасны сетны мортлӧн кулӧм бӧрын нин. Нӧшта депутатъяс видлаласны оланпас, мый серти регион кутас отсасьны спецоперацияӧ пырӧдчысь да налӧн семьяяслы. Та мобилизуйтӧм контрактник, а сідзжӧ доброволечьяс. Законопроектом предлагается определить те категории граждан, которые будут относиться. Оланпас балӧн колӧ индыны йӧзсӧ, кодъяс кутасны лыддьысьны салдатлӧн семьянас. Та бать-мам, гӧтыр, тыр арлыдтӧм челядь, 18 арӧсысь верстьӧджык челядь, 23 арӧсӧдз ныв-зон, кодъяс водзӧ велӧдчӧны школа помалӧм бӧрын. Сідзжӧ ёрд вермас индыны семьянас мукӧд войтырӧс, мортыслӧн кӧ татшӧм рӧдвужыс абу. Сідзжӧ вӧзйӧны пыртны вежсьӧмъяс оланпасӧ, мый серти спортсменъяслы, кодъяс шедӧдісны Комилы гырысь вермӧм, олӧм помӧдзыс кутасны вештыны сьӧм. Ёнджыка та йитчӧма паралимпиецъяскӧд. Мы предлагаем также внести зимние игры паралимпийцев «Мы вместе спорт». Ми вӧзъям индыны спортсменъясӧс, кодъяс петкӧдчисны «Мы вместе спорт» паралимпийскӧй ворсӧмъясын. Медводдза местаысь 50 сюрс шайт, а призёръяслы олӧм помӧдзыс быд тӧлысь вештыны 40 сюрсӧн. Ставнас депутатъяс видлаласны 18 юалӧм.